Voici quelques expressions anglaises à connaître par cœur. Ce sont des expressions incontournables. Avant de commencer, likez la vidéo, partagez la vidéo, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu. Alright? Première expression, owing to, due to. Owing to ou bien due to signifie à cause de ou en raison de. Owing to the rain, it was cancelled. À cause de la pluie, ce fut annulé. Par exemple, à cause de la pluie, la réunion a été annulée. The delay was due to bad weather. Le retard est dû à une mauvaise météo. With regard to. With regard to peut aussi signifier about. All right? With regard to signifie en ce qui concerne ou concernant ou bien au sujet de. With regard to your concern, will answer or will respond. En ce qui concerne votre problème, nous allons répondre. Ou bien nous répondrons. Concernant votre problème, nous répondrons. Concernant vos inquiétudes, au sujet de vos inquiétudes. With regard to your concern. With regard to this issue. Concernant ce problème. Troisième expression. Irrespective of. Irrespective of or regardless of. L'expression irrespective of signifie sans tenir compte de, quel que soit, indépendamment de. All right? Irrespective of or regardless of. Example sentence. On va voir l'exemple. Everyone is welcome irrespective of age. Tout le monde est bienvenu sans tenir compte de l'âge. Quel que soit l'âge, tout le monde est bienvenu. All right? Is welcome. The law applies regardless the age. Par exemple, on applique la loi sans tenir compte de l'âge. All right? Quel que soit l'âge, on applique la loi. Next expression, l'expression suivante. At the edge of. On peut aussi dire on the brink of. At the edge of signifie au bord de ou à la limite de. He stood at the edge of the cliff. C'est-à-dire qu'il est resté à la limite de la falaise, au bord de la falaise. At the edge of the cliff. Next expression, l'expression suivante. As of, or as from. On dit en général as of. As of signifie à partir de, en date du. As of Monday, I will start a new job. C'est-à-dire, à partir de lundi, je commencerai un nouvel emploi. Relative to, compared to, relative to. Relative to signifie comparé à, concernant, par rapport à. Ça ressemble un peu à la deuxième expression, with regard to. It was good relative to last year. It was good relative to last year. Il était bon comparé à l'année dernière. Par rapport à l'année dernière, il était bon. Vous voyez? Relative to. Nous allons continuer à voir quelques expressions encore. N'hésitez pas, si vous aimez ces expressions, si ces expressions vous aident à améliorer votre vocabulaire en anglais, likez, partagez à vos proches, à vos amis, aidez vos proches à améliorer leur anglais courant. Toutes ces expressions sont incontournables. All right? Owing to, à cause de, with regard to. En ce qui concerne irrespective of,
sans tenir compte de, at the edge of, au bord de, as of, à partir de, relative to, comparé à. Nous continuons. Here we go. In contrast to, on peut dire opposite of, ou unlike, contrary to. Toutes ces expressions sont des synonymes. Cela veut dire en français, contrairement à, in contrast to, her, he is a very outgoing. Ça veut dire, comparé à elle, il est très ouvert. All right? Outgoing. Pour aussi dire, il sort. Donc, in contrast to signifie opposite of ou unlike. Par exemple, on peut dire in contrast to her ou bien unlike her, he is a very outgoing. Il sort beaucoup comparé à elle. Contrary to her, unlike her, opposite of her, in contrast to her. Tout ça, c'est des synonymes. On continue. On the other hand, en revanche, d'un autre côté, all right? It's good to live here. It's good, une petite erreur. It's good to live here. On the other hand, it can be noisy. C'est bien de vivre ici. En revanche, ça peut être bruyant. D'un autre côté, ça peut être bruyant. Mais c'est bien de vivre ici. On the other hand, en revanche, d'un autre côté, as opposed to, par opposition à, on peut aussi dire plutôt, I decide to stay home as opposed to going out. I decide to stay home as opposed to going out. Ça veut dire tout simplement, je décide de rester à la maison plutôt que de sortir. Ou par opposition à la sortie, je décide de rester à la maison. For lack of, due to the absence of, for lack of, par manque de, par absence de. The project failed for lack of funding. Le projet a échoué par manque de financement, par manque de fonds, par absence de fonds. On account of, qui peut signifier aussi because of. On account of, à cause de. It is cancelled on account of bad weather. C'est annulé à cause du mauvais temps, de la mauvaise météo. On peut aussi dire it is cancelled because of bad weather. On account of bad weather, because of bad weather, c'est des synonymes. At variance with, in conflict with, all right? At variance with. Traduction. En contradiction avec, en désaccord avec, at variance with, en contradiction avec. The story is at variance with the fact. L'histoire était en désaccord avec les faits, en contradiction avec les faits. All right, avec les faits. It was at variance with the fact. All right. What you just said is at variance with my opinion, my agreement, my argument. Ouais,
ce que tu viens juste de dire est en contradiction avec mon argumentation, est en désaccord avec. Alright? Good. N'hésitez pas, likez la vidéo, partagez surtout cette vidéo, aidez vos proches, vos amis, vos étudiants, toutes les personnes qui apprennent l'anglais. Of course. Alright? Partagez. Abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Alright, guys? Thanks in advance. Merci d'avance. On continue? Here we go. Voyons quelques conjonctions très faciles. And, et, you and me, toi et moi. After, après, after you, après toi. Although, bien que, although, on peut aussi dire though, although, bien que, he goes to work, although, he is sick, bien qu'il soit malade, il va au travail. Moreover, de plus, moreover, de plus. All right. However, cependant, toutefois, however. Furthermore, de plus, en outre, furthermore. Conversely, à l'inverse, conversely, contrairement à. Ultimately, finalement, en fin de compte, ultimately. Every day, tous les jours. Every week, toutes les semaines. Every month, tous les mois. Every year, toutes les années. Once a week, une fois par semaine. Twice a month, une fois par mois. 3 times a year, 3 fois par an. From time to time, de temps en temps. Now and then, de temps à autre, now and then. Always, toujours. Usually, d'habitude, often, souvent, often, frequently, fréquemment, sometimes, parfois, occasionally, occasionnellement, on peut aussi dire de temps en temps. Seldom, rarement. Rarely, rarement. Hardly ever, presque jamais. Never, jamais. All right? Never, jamais. On prend le même, on recommence. N'hésitez pas, likez la vidéo, partagez la vidéo. Toujours. Always. D'habitude. Usually. Souvent. Often. Fréquemment. Frequently. Parfois. Sometimes. Occasionnellement. On peut aussi dire de temps en temps. Occasionnellement.
occasionally, occasionally, rarement, rarement, seldom, seldom. Mais on peut aussi dire rarement, rarely, rarely, presque jamais, presque jamais, hardly ever, hardly ever. Il ne parle presque jamais anglais avec moi. He hardly ever speaks English with me. He hardly ever speaks. Il ne parle presque jamais. Jamais, tout seul. Jamais. Never, never. Tout le temps. Tout le temps. All the time. He talks all the time. Il parle tout le temps. Most of the time. Most of the time. Most of the time. La plupart du temps. He is happy most of the time. Il est heureux la plupart du temps. Almost always. Almost always. Presque toujours. I almost always eat here. Je mange presque toujours ici. Quite often. Quite often. Assez souvent. Quite often. I travel quite often. Je voyage assez souvent. Not very often. Not very often. Pas très souvent. I don't eat out very often. Je ne mange pas dehors très souvent. Pas très souvent. Every now and then. Every now and then. De temps en temps. I play sport every now and then. Je fais du sport de temps en temps. Once in a while. Once in a while. Une fois de temps en temps. I call my parents once in a while. J'appelle mes parents une fois de temps en temps. On Mondays. Le lundi. In the morning. Le matin. On Mondays. I work on Mondays. Je travaille le lundi. Sous-entendu, tous les lundis. I run in the morning. Je cours le matin. In the evening. Le soir. I don't run in the evening. Sometimes. Parfois. We sometimes go hiking. On va parfois faire de la randonnée. Finissons rapidement par quelques vocabulaires. Uncouth. Uncouth is uncouth. Il est grossier, frustre. Uncouth. Boorish. Uncouth. Boorish. Grossier, malpoli. Urge. Envie pressante, incitation. All right? Urge. Vivid. Éclatant, vif. Vivacious, plein de vie, pétillant. Vouch, garantir, certifier. Par exemple, si vous dites à une personne, I vouch for you. Je me porte garant pour toi. Je témoigne en ta faveur. I vouch for you. All right? Ce sera tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé, n'hésitez pas. Likez la vidéo, partagez la vidéo, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Nous continuerons avec du vocabulaire, débutant comme advanced, anglais avancé. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.